Assalamualaikum, halo teman-teman, kembali lagi di Muajbi Tutorial. Di video kali ini saya akan membagikan solusi jika komentar di channel YouTube kalian tidak bisa diaktifkan. Komentar di channel YouTube saya ini tidak bisa diaktifkan, dan kali ini saya akan memberikan solusinya. Oke, sebelum lanjut ke tutorial, bagi kalian yang belum subscribe, silahkan di-subscribe terlebih dahulu dan aktifkan loncengnya supaya tidak ketinggalan video terbaru dari kami. Langkah pertama, kalian siapkan saja browser. Di sini saya menggunakan Opera Browser. Kemudian kalian ketik saja YouTube Studio. Kita buka saja YouTube Studio-nya. Kemudian klik di bagian video yang kedua. Nah, kalian pilih saja video yang tadi dinonaktifkan komentarnya. Video saya yang paling atas. Selanjutnya, klik icon pensil. Scroll saja ke bawah. Nah, di bagian sini komentarnya tidak bisa diaktifkan. Jika kita klik, tidak bisa. Solusinya sangat gampang sekali, kalian scroll saja ke atas. Nah, di bagian ini ada pembatasan. Konten kalian dibuat untuk anak-anak atau tidak. Jika kalian tidak sengaja klik video ini dibuat untuk anak-anak, maka komentar di channel YouTube kalian akan otomatis dinonaktifkan oleh YouTube. Karena untuk konten yang dibuat untuk anak-anak, tidak akan diaktifkan komentarnya atau langsung dinonaktifkan komentarnya oleh pihak YouTube. Kalian klik saja yang kedua, yang tidak, video ini tidak dibuat untuk anak-anak. Maka di bagian bawahnya, nah, akan otomatis komentarnya diaktifkan kembali. Selanjutnya, klik saja simpan. Kita cek saja ke aplikasi YouTube-nya. Kita buka ulang. Nah, sekarang komentarnya sudah aktif kembali. Oke teman-teman, itu dia solusinya. Jadi, jika kalian membuat konten untuk anak-anak, maka komentarnya otomatis akan dinonaktifkan. Tetapi jika kalian tidak sengaja klik, kalian bisa merubahnya di setelan YouTube, seperti saya tadi praktekkan. Oke, bagi teman-teman yang ingin merequest tutorial atau bertanya seputar tutorial Android, silahkan tulis saja di kolom komentar. Terima kasih sudah menonton, semoga videonya bermanfaat.